Fuashua Jacinta. Parine international. Emwe. Di ule non se funge tontozana. Koso kumushali pisha mno baome. Bamupunza fe ulewe. Emwe kashimungafu amu mulesha ine. Kamune kwa ramone kwantara ramone kasuru. Yemwe koso kumane kabuntu wanu wali sibefta tu meet shija. Tapali po mumenso msonde fweka mbike mone bali miona ola meet shonze tapaba pono fwa ero turapapa fwe bana kashika. Kuri mwe ba mara mone kabuntu menso basi kuri feta mone kabuntu meet shonze shija na imwe bapwele. Ramone kasuru. Wena imwe baby. Ina ndefwa tubombere pa mu business yenu. Ogwafya mudetadi kana imwe. Tamweka rapo mno mushu. Mkaroko kutali kunyanja konza kuja. Tumwa chef chitka mushi. Muira atali ka baby. Nebone waba ko ini. Muira chiteve. Ine ndomfwa nalikuwa tamwa kansangena mmadia shiamu mushi munoti yosa binokusa. Tete munsangene na ritekanya ni fine. Unless uwa kulande fibi padine nshari mfira fejeras. But Jacinta mwalimu utukoza kuminu. Just that's mwana mwasi muliko something mudia. Na mwana netsungu ine ndalanda. But if you run the family kwa ni fira fine. Mbanisha shupa imwe bapwele shu. Panto ringi. Wave mchesti umutwe. Ule bampino mtima. Sana fya ile. Msafurira ndefi tunturo we. Fya mitika. Kashina imo mulomvo. Araba bari mipera pata wako. Bari njoba bala bambula. Bari mipera pata wako. Ine ne wenu ine. Mlingire fe mwangu panzi wenu ine. Kumipero wako mpata na imo. Tete mumwene. Patwela mweneka wana kwa mweneka gefiso. Navite mwene mwira chitefu. Mwira mpata mwangu. Mfoi mwana gefiso. Ifiso ni mini afyonse vyarambo kupwana mbovu karinchi vyonse vya kutontonga vizara. Mwira chitafija. At least kula kuchigaya mkampere nkabe in charge kuja kuonse kumbi. Nde sangwa ako. Okay. Alimite mwene. Haya wamana sana. Ifiso nchina mfavu. Ero ine naliba business minded. Muka sera. Fovine vile. Sera imo mwema. Sabina uliana bapwele. Ndeishi pati. Okay, ba Sabina. Sipitirilu. Ine nebuni wabako. Ine nzi mwana kashuwa tekanywa amazi. Nenga mwangu pamuka bakumuka ka new kids. Kama nakashaka sango pahanda ndebombo chitona chinchiro kumipikira fija. Mwira saka manana imwe. Kawe fe bwana. Yule. Kapitira kumbi ya pitashani. Nkaba sunge nganda buno bwino. Uposa ko vya maano evo ndira. Bandi mungeza nga Yule. kuonesha. Yule. Yule mwebantu yule. Yule. Natotela. Nishi. Leo ndaneka. Wenspano na imwe. Okay. Yule mwebantu yule. Iwo bana kashibe indi mumushumu. Tikaposa kwa mano sabe. Ufuna chirapa pakaidi muno mushi ubule nakasuba. Avira papa chef bana kashifia mno. Bengi sana kula bakofi. Mfika vile fini wakufi. Yule mwebantu yule leo. Ili pakone chachili ule pakona na baume. Yule pakona. Yule. Aha, chama tukaracha shibajiri wele chamuchi cha. Telefone. Anzo tene bachina pepeka. No bure bwine. Mwana ufuna ichena. Awe naichena. Ngachire chiri ure chalenga. Kashama ure turi bengi. Chiri ure. Mayo naruso momi. Ero efigayo mpia. Ero atsuminati. First nkonge konje nchishikite. Na nderi kitande uma. Chiria. Chimbwelele. Kwa sanga iwe wawa. Chire. Mama.